Ballade de ses regrets pour l'an 1830. Je veux chanter ma ballade à mon tour, aux poésies, ô ma mère mourante, comme petit fils t'aimait d'un grand amour en ce Paris, en l'an 1830. Pour eux, les docks, l'Autrichien, la rente, les mots de bourse étaient du pur hébreu. Enfant divin, plus beau qu'un Richelieu, Musset chantait, Hugo tenait la lyre, jeune, superbe, écouté comme un dieu. Mais à présent, c'est bien fini de rire. C'est chez Nautier que se tenait la cour. Les deux Deschamps la voient enivrant, et de Vigny charmait ce clair séjour. Dorval en pleurs, tragique et déchirante, galvanisait la foule indifférente. Les diamants foisonnaient au ciel bleu. Passe à la gloire avec son char de feu, on y courait comme un juste au martyr. Dut-on se voir écraser sous les cieux. Mais à présent, c'est bien fini de rire. Les joailliers connus d'Envisapour et des seigneurs arrivés de Tarente, pour Cydalise ou pour la Pompadour, se provoquèrent de façon conquérante. La brise en fleurs où nous venait de Sorrente. À ce jour d'huile, les rimeurs, ventre bleu, savent le prix d'Ulysse et d'un cheveu. Ils comptent bien, plus de sacré délire, tout est conquis par des fesses Mathieu. Mais à présent, c'est bien fini de rire. En ce temps-là, moi-même, pour un peu, féru d'amour pour celle dont l'aveu fait ici-bas les Dante et les Shakespeare, j'aurais baisé son brodequin par jeu. Mais à présent, c'est bien fini de rire.